Patarbari Block, Tipra Motha, YTF, tei TWF ni bisingtwi kaisa kok chaplaimung panda khaijakha. O kok chaplai thani o chwng tini koyekta agenda twi achuklaikha. O jaga o tini phai sokphaijak chini Matarbari Block ni President, chini senior leader, chini Gulok, yang chini senior leader tongo Da Joypurno, ayang o district ni member tongo Da Bosonjoy, tei youth ni leaders o jaga kwbangma, tei bumung sanliya. Hwnkhe borokno bo belai no hambai. Tini kok khe chini mul agenda wngkha phainai 12 tarikh o Matarbari ni wngwi chwng Bubagrani khorang bai bwswk kwbang chwng borok thangwi man, abono twi target naharwi kok salaikha. Motamuti chini agenda ni bisingtwi kaham no result mankha je sara Matarbari elaka o prai 50 ta ni saka apatot chwng tabuk bus gari, Commando, Bolero, omo hai khe chwng 50 ta ni saka o takswk jora chini thani o koktun mankha, je omswk borok thanai prai 3000 ni saka borok. Hwnkha hwnkhe aboni bagwi chwng asa khaio, phainai salo bo Matarbari no hoite je tabuk 3000 saka borok thango hwnkhe agami dino bo Matarbari Bidhan Sabha ni khetre bo kaham wngnai hinwi chwng poito khlaio. Omo haino sara Tripura ni borok rokno bo chwng kaisa sana muchungo. Matarbari bo omo haino sara Tripura o Tipra Motha je babe jak jomok babe Bubagra ni netritwe choli tongo. Omo haino Matarbari bo tabuk ekdom jak jomok babe jagai jagai joining program choli tongo, jagai jagai borok kwtal kwtal joining phai tongo, aboni bagwi jotono chwng lamsogwi samung tangwi tongo. Bubagrani imang chwng kuplung phainai je Greater Tipraland abo Matarbari ni bisingtwi bo kwplai wngnai chwng abono asa khai. Matarbari bisingo no khana Purbo Dokhin Maharani ni under o kaisa kotor joining sabha wngnai chwng sai mankha. A jaga prai 100 poribar ni saka o borok rok joining khlai phainai. Aboni bagwi chwng kha tongthokjak. Taibo omo hai Matarbari o kwbangma buini dophani borok, chini dophani borok phainani bagwi ready wngjak. Chwng si kisa wait khaigadi hinwi tongo. Norok nuknai dakti dakti no teibo kwbangma borok joining na phainai.